Nyob zoo os, kuv yuav los hais peb lo lus rau koj peb mloog. Thaum kuv tsis muaj mob, kuv nrog koj tham. Thaum kuv zoo, kuv nrog kuv niam kuv txiv nyob, kuv nrog koj hais lus ces tsis yuam kev. Tiam sis hnub no kuv muaj mob, kuv lub ntsej muag tsis yog lub qub. Kuv lub zog tsis yog lub qub. Kuv lub suab luag tsis yog lub qub. Ces kuv nrog koj hais lus los nws tsis muaj chaw rau. Kuv yeej hais ces yeej tsis txog kuv lub siab. Es hnub no kuv tsis zoo ces kuv yuav mus raws li qhov koj hais, kuv mus raws li qhov koj niam. Koj yeej, kuv kom koj thov me nyuam nrog kuv tuaj, thov tus me nyuam nrog wb tuaj, es tuaj nyob ib ob hnub muaj tshuaj yog tsis zoo yog zoo wb mam rov qab los koj yeej tsis kam. Kuv xav hais tias koj coj kuv tuaj txog, ntshe koj yuav hais kuv hais tias, kuv hais tias kom koj nrog kuv nyob los koj tsis kam, kuv hais tias yog koj mus kuv tsis xav nyob los koj hais tias koj coj kuv nyob. Kuv xav tias kuv yuav tau hnov koj lo lus hais tias kuv nrog koj nyob tom koj, koj tsis hais los koj yuav ua ib qho dab tsi seb kuv. Ntshe koj yuav hais tias koj nyob ib ob hnub yog koj tsis zoo es kuv tuaj tos koj mus ua neeb seb koj. Tiam sis koj lo lus hais tu kuv siab ces koj hais tias kom kuv nyob, yog kuv niam muaj tshuaj ib ob hnub tsis zoo ces kom kuv mus thov Vajtswv, yog kuv zoo ces muaj dab tsi koj mam nrog kuv tham tom qab. Pheej mus, cas thaum kuv tsis tau yuav koj, koj hais kuv tias kuv txawm ntseeg Tswv los kuv mus txog koj vaj koj tsev kuv txhob qhia koj kwv koj tij tsam lawv tsis pub koj yuav kuv. Koj mam kho kuv tab sis txog hnub no koj hais tias kom kuv mus thov Tswv. Kuv yeej zoo siab rau lo lus no tshaj plaws. Kuv paub tias koj tsis hlub kuv los Vajtswv yeej hlub koj. Tiam sis kuv tu siab hais tias yog koj tsis hlub tiag, koj txhob yuav kuv mus ob peb hnub ua rau kuv mob koob mob npe. Vim kuv twb ua ib zaug poj nrauj, kuv twb tsis xav tias kuv yuav mus ua ib lub neej kom kuv rov qab los ua ib zaug poj nrauj, rau luag tej rov qab hais kuv dua ib zaug. Kuv xav hnov koj lo lus hais tias koj nyob, niam tais lawv muaj tshuaj tsis zoo kuv yuav tuaj tos koj mus ua neej seb. Tab sis koj hais tias kuv nyob, yog kuv tsis zoo ces kom kuv mus ntseeg Vajtswv, muaj dab tsi koj mam nrog kuv tham tom qab. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias thaum kuv nyob kuv es koj twb hais tias kom kuv mus txog koj kwv koj tij, ces kuv txhob qhia tias kuv ntseeg Tswv, yog kuv ntseeg ces lawv tsis pub koj yuav kuv, kuv thiaj tsis hais los ua ywg li koj xav. Tab sis txog hnub no koj tsis hais los li cas, koj hais li koj, kuv ntseeg tau hais tias kuv mob. Es koj tsis yuav kuv, es koj muab kuv xa tuaj, koj yuav kom kuv mus ntseeg Tswv, tab sis kuv zoo siab mog, kuv mam mus li koj hais. Txawm koj tsis hlub kuv los tsis ua cas. Yog koj lam kho kho kuv tsis zoo, ces kuv tsis tu siab mog, tab sis koj tsis tau poob ib tug npua tau hauv luam nrig, koj tsis tau muab koj ib tug xyab los tshuav ntawm kuv lub qhov ncauj hais tias coj mus saib kuv ib tsam. Txog hnub no koj yuav kom kuv mus ntseeg Tswv, kuv mus nawb mog. Hnub no yog hnub kuv yuav mus, tiam sis hnub no yog hnub kuv tu siab kawg, tiam sis kuv tsis tsis ua cas mog. Luag tej tsis paub koj ces luag tej hais tias ntshe yog koj hlub kuv, koj coj kuv mus ntseeg koj yuav yuav kuv, tiam sis kuv paub koj zoo. Koj hais tag rau kuv, kuv yeej hu maiv los nrog niam pog tham tag. Nws yeej tsis pub kuv mus, nws yuav kom kuv los tsev nws mam mus yuav ib tug npua los ib tag neeg kho kuv. Tab sis tag kis no koj twb hu maiv tuaj rau kuv niam, koj twb hu maiv mus rau ib tug niam tais nyob Meskas teb kom thov Vajtswv rau kuv, ces kuv mus li koj nyiam. Kuv tsis tu siab, kuv ua koj tsaug hais tias koj twb tsis hlub kuv los Vajtswv tseem hlub kuv, es koj tseem nco hais tias kom kuv mus thov Vajtswv dua, es kuv ua koj tsaug. Kuv ua koj tsaug ntau, tiam sis kuv paub tias kuv mus zaum no rov qab los nej lub teb chaws tsis muaj ib tug ntseeg Tswv, tsis muaj ib qhov chaw yuav mus thov Tswv. Tej niam hlob niam ntxawm tsis muaj ib tug ua. Yog kuv ua Tswv lawm ces kuv paub zoo tias koj yeej tsis xav yuav kuv. Kuv xav kom koj kho kuv kom kuv zoo. Koj kho kom tag siab, yog kuv tsis zoo es kuv mam li mus, es kuv los nrog koj ua neej, los vam kwv vam tij, los noj nqaij haus cawv, ua qhov chaw cia siab rau kwv rau tij, rau sawv daws. Tab sis koj tsis xav li kuv xav ces kuv mam li mus li koj xav. Kuv yeej paub hais tias nej cov Hmoob lawv tsis txais cov neeg ntseeg Tswv. Koj lo lus nag hmo, kuv hais koj tias yog koj yuav kom kuv mus thov Tswv, es koj mam nrog kuv tham tom qab, kuv xav xav paub kom koj teb rau kuv. Es hnub no tsis yog koj tsis hu kuv, koj yeej hu kuv, tab sis kuv tu siab kawg kuv tsis teb koj na. Kuv nug koj lo lus ntawd ces koj hais rau kuv hais tias qhov koj kom kuv mus thov Tswv ces yog kuv niam los mob tag li rau koj, es koj kom kuv mus thov Tswv, es qhov koj yuav nrog kuv tham tom qab ces tom koj zej zog los tsis muaj neeg ua Tswv, es saib yog kuv yuav nyob tim no los kuv yuav mus nrog koj nyob, ho yog koj yuav los nrog kuv nyob no ces koj tsis kam. Kuv tu siab kawg nkaus na. Kuv tuaj nyob li no, ua cas kuv niam mus yuav koj lawm, koj tsis xav yuav kuv los koj niam muab kuv tag thaij rau hauv tej YouTube es teb chaws zej zog. lub ntiaj teb no paub tag paub tag. Es kuv niam lawv los lawv tsis paub seb ib tug tsawv, lawv tsis paub ua qhov neeg kho kuv. Kuv yuav mus thov Tswv los kuv twb los yuav koj, es kuv twb tsis xav los lawm. Kuv rov qab los ces nws yuav puag tag nrho ib puas tsav yam. Kuv rov qab los zaum no ces kuv tej niam tej txiv kuv tej nyob tej no los tseem yuav poob ntsej poob muag rau kuv ib zaug dua. Kuv yeej tsis xav txog los kuv yeej paub hais tias koj tsis xav yuav kuv mas, ces koj xav yuav kuv ces yeej tsis zoo li no. Koj yeej tsis teb thiab tsis hais cov lus zoo li no rau kuv, tiam sis tsis ua cas. Kuv lub siab, kuv txawm los mob mob nyiaj qees, es koj tsis seb tug tsawv, tsis hais ib los li cas rau kuv los, kuv xav hais tias cas koj ho tsis ua ib qho neeg kho kuv tiag tiag seb kuv puas zoo. Yog kuv thov koj ces tej zaum koj yuav kho kuv, tiam sis yog kuv tsis thov koj, tab sis tau kuv tsis thov koj los Ob hnub kuv ua zaj npau suav tsis zoo es kuv hais koj, es koj tsis hais li cas, kuv tsis pom qab hais li cas. Kuv nyuam qhuav los yuav koj, kuv tsis pom qab mus saib tug zaj yog qhov twg. Kuv los hais koj tias yog koj txaus siab no ces lawv saib seb ib tug viv ncaus hauv laij es ces kuv mus seb. Mus seb tsis yog tseem kom luag ua, tsuas yog hu xov tooj mus rau lawv pab seb cas kuv pheej mob luaj xwb. Yog haum los ho ua, tsis haum los yeej tsis ua cas, ib yam nkaus yus seb xyab xwb los koj tsis pub los kuv twb tsis tu siab mog. Tab sis kuv muab tau tus viv ncaus ntawd lub Facebook los tso hauv kuv lub xov tooj es kuv xa ib qho lus rau nws hais tias hais nws puas kam saib kuv xwb ces koj muab nws block kiag lawm na. Koj muab nws tsam kiag hauv kuv lub Facebook, cas kuv mus nrhiav tsis tau li, kuv mus xauj ces koj twb muab nws tsam lawm. Ces kuv siab tsis hais los tab sis kuv xav tias koj tsis xav kho kuv tiag. Kuv yuav saib los koj tsis pub los koj tsis hais los zoo rau kuv tiag. Kuv tsis pub koj saib, koj nyuam qhuav los koj tsis paub los kuv mam li mus seb ib tug yaig hauv lub zej zog no rau koj. Ces koj tsis hais ib los li tiag. Tu kuv siab kuv quaj los koj hais tias yog kuv nco kuv tej qub los nrog.